jesteście? A! Ej, nie ma tak. A, fuck! Ej, no, przecież się tepłem! Nie ma tak TP. Ej, nie! Jaki żal. Ulala. Nie no, nie, tak nie może być. Ja jestem parkour. Jestem ninja. Gdzie te moje itemy? No, a jabłko się zatrzymaj tam. Jedno chuje. Ej, mięsa nie mam, jestem głodny. A, fuck. Jest! Znowu do tej dziury! Czekaj. A w co trafiasz? W okno? Tak. Dawaj. Jej. Yeah. No jaki ciul, trafiłem w okno. Dawaj jeszcze raz. No jaki ciul! No trafiłem w okno! Rozumiesz to? Rzuć mi mięso. Poproś. Jego bela. Spoko.